Cuir gleiche seo agus is 4 hallar Eòin. Mir námsa gin bbliana is stearach ha mi gymma tre chéile gyda. Gyda ha fein dy Eòin I tjeig y galapa ha fein ganyan y siarlam y janu imri no migrating. Mis ganyan I fys y tjeig y galapa ha golan gay agus speechacin agus mis ganyan I fys y fagal ha kyd y yabachan agus kyd y humacin. Stalam sa tumacin. Ha mi hín is Becca do le háirs a chrid go Eòin sáirte a hunain, agus féimi an presenter éile táis dé an seoirse Eòin a ha ann. Héit me se an táiseach. Lena, Ceist, acham. wil u moord naar Bik? Ha mi Bic. Dit is de Giannu. A capití. Kaptig. Dit is de kieke. Raskacin. Je piatje hon het. Tje, mag ik niet. Kerst met garen, kerst. Oh, tof warm. Wil een mood naar Bic. Mood. Je wist het Giannu. Ik kies een bierganje. Giet je slieshakken? En je veel lekker in het? Sjaak. Yay! Mag ik niet doen. Zodat ik het eruit zeggen, dat is CBBC ALBA. Wie het skippen naar Smaardag.